maayong gabi sa liwat sa aton mga kauturan dari sa uh, Western Visayas. Uh, Ginaabi-abi natin ang aton mga kauturan, mga abian sa mga kaiglesyahanan na nasakupan sa aton nga West Design Conference. Uh, Ari na kita sa ikatatlong episode sa aton nga study sa uh, um, Stewardship Compliance Level 3. And we still encourage our Church members, our officers, our pastors, to please uh, share this material for those who would like to avail and who fail to attend our uh, face to face uh, prayer meeting in uh, the churches where they are in. So, this afternoon or this evening or this day, we would like to start again our study with a short prayer. pangabayan ko mo mga kaabyanan sa pag uh, upod sa aton mga pangamoy kita Mahigug maon kag balaan niya Dios sa siningatinion tinion yari liwat kami agod magtuon sa imo mag uh, kilala sang imo mga palatukuran tudloi kami sa pag hibalo sang amon man nga obligasyon bilang mga tulugyanan kag kami nga makilala ang imo uh, balaan niya ngalan ang imo A posisyon bilang tag-iya kag manunuga sini nga kalibutan. O Dios, we ask for your guidance, the feeling of your Holy Spirit to lead and bless us this afternoon. Uh, bless us as we work and uh, study together in Jesus' name. Amen. So, ang aton nga pagtuon karon nga tinion mga kauturan, nanungod ni siya sa uh, uh, discipleship. No? Ang pagka uh, gintutunan tungod ang steward no o kon ang tulugyanan uh, you cannot be a true steward unless uh, you learn you learn of, of him no kon tunan ni si Kristo kag kilalahon sino siya nga imo so uh, we can uh, uh, just in passing or in brief no Uh, let me cite to you this very important topic. No? So, come and be a part of me. This is an invitation of Jesus Christ. No? Uh, based sa Matthew chapter 11, verses 20 to 30, Ano sila ni Jesus dira? No? ka mo sa akon ng mga ginabudlayan. ka Kaginabugatan kay papahawayan ko ka mo. that invitation, of course, is a universal invitation. But uh, if we want to Find rest no? uh, from our human restlessness. Jesus invites us as our uh, master, He is our Lord. No? Uh, not only that He invites us, but He promised to us rest. No? And uh, you know, uh, He said, Come and learn of me. No? So, to be a disciple, to be a, a follower of Jesus, we are. encourage to learn of him. No? Magtuon kita sa iya. Anong atun matunan dira sa iya? Of course, ang iya uh, humility, no? ang iya sacrifice, ang iya service, mga kauturan. ang iya faithfulness. No? And his that is one way of telling us nga, come and be a part of me. No? Kare ka mo sa akon, kag ka mangin kabahin na sa ako. No? So, that is discipleship. No? So, this Mandate, mga kaotoran, in Matthew 28:19 and 20. Uh, handum ni Kristo, nga ang bugo sa kalibutan, uh, himuon nga mga gintutunan, no? Through His disciples, uh, they will become, when they graduate, they will become apostles, no? And He said, you need to duplicate, You need to multiply, no? Go ye therefore, No? busa't lakad ka mo, kag himuon nga mga gintutunan. Ang tanan nga kapungsuran, okay nga nagabautismo sa ila sa ngalan sang amay kag anak kagsang balaan nga Espiritu Santo nga nagapanudlo sa ila sa pagtuman sang tanan nga ginasugo ko sa inyo kag yari karon ako mangin kaopod ninyo tubtob sa katapusan sang katuigan so mga kauturan uh, this text no, is very imperative no this is a command of god sugo gini ni Kristo nga ang iya mga disipulo na nagtuon sa iya maglakat kag mag man sing um, followers o kung disciples or estudyante so amo na ba ang discipleship no? uh, because we are steward of the truth as it is in Jesus so dapat ini truth ining gospel of his kingdom, kingdom the gospel of Jesus Christ dapat ini siya i-share no and uh, that is through preaching, no, through teaching, and of course, uh, discipleship. so that's why we have this um, TMI, no, total member involvement, no, and also we have this care group uh, approach mga kauturan, and we have a lot of ministries to fulfill this uh, command of Jesus, and our goal is to baptize, and after baptizing, assimilate them into the church and teach them no to observe all things no tuluan sila sa pagtuman so this is still discipleship no uh, and then they will also teach others mga kauturan okay now what is a disciples now one author said ang matuod nga disciple isa ka nga uh, uh nagahuna-huna no kag nagalakat kag nagatuon o kung nagahuna-huna kaangay sa iya um, ginoo kag naga tuon gikan sa iya kag may ara siya kabuhi sang pagpasakop no kag kahapon o kung ka the other day we have been talking about submission no to his master no in order to become like Christ in character and acts on his behalf so amo ni maka uturan ang aton nga handom no ang handom sa Ginoo sa aton himuon kita niya nga gintutunan agod ang aton nga matunan sa iya ang iya mayong pamatasan ang pamatasan ni Kristo ang pamatasan sang Ginoo kag of course we need to act no on his behalf no kita maga uh, pangabudlay magatrabaho uh, representing him no telling the people inviting the people to come to Jesus no amo nang principle dress sa Revelation chapter 6 no come and see no come and see mga God. we are invited to come and see the Lamb no Kaman si Jesus, no? So, that is discipleship, no? We will learn of Jesus. Now, may pito ka mga indikasyon sa matuod nga disipulo. Of course, uh, sa so John 21, verses 17 to 18, yung pamangkot ni Jesus si Pedro. Do you love me, Peter? Uh, si Pedro nagsiling. Uh, he was already um, uh, a disciple of Jesus. Pero sometimes, nag-abot man sa iya ang kaluyahon, no? mabalik siya sa pagpangisda sa iya profession. But you know, uh, Jesus called him back no? Uh, to keep up, to continue the mission because uh, he denied Jesus three times. But this time, uh, Jesus would like to uh, ask him to confess publicly. And in three times, he was asked also, Do you love me, Peter? And G Peter said, Lord, thou knowest that I love you. No? So, makita na makaautoran mga kauturan, nga ang um, question diri, uh, nga gusto mahibaloan ni Kristo, so, kung bala kita sinsiro, kagbuot gid, nga maghigugma sa aton ginoo, nga nagtubos sa aton, nag-support uh, sa aton, nagtuga sa aton, uh, sa aton, nag-empower sa aton. So, that is a question. No? So, here, Peter said, You know, Lord, that I love you. No? Now, um, in Matthew 27 verse 37 importante gining gugma kay ang gugma abi it is holistic no that is the attribute of God that is the nature of God uh, and so he invites us no so isa ka adlaw may isa ka lawyer nga ka namangkot kay Jesus no kun uh, ano gid ang ano na uh, pinakadako sa kasuguan, no? just to test Jesus uh, kun bala sampaton siya sa pulong sa Ginoo. So ano ang silin ni Kristo sa Matthew? Okay? Ah, uh, si sa iya, no? Higugmaon uh, mo ang Dios sa bugos mong tagipusoon, sa bugos mong kalag, kag sa bugos mong una-una, kag sa bugos mong kusog. of course, mga kauturan, that is the plan of God. For us, um, to reveal in us the love of, of, of God, no? And that is um, kay ang mong una nagigugma sa aton, so we need also, in like manner, to respond to him in love. No? Kag ina nga gugma, mga kaotron, that is bugos. Hindi lang nga porsyon lang sa imo kabuhi, kundi tibuok, no? Sa bugos mong tagipusoon, sa bugos mong unauna -una, no? In all your intellect, in all your feelings, no? In all your uh, physical strength, no? And uh, of course, Um, in all your uh, resources, in all your spirituality, uh, gusto sa no ko uturan ng higugma on dasya. No? Okay, so amon na mga uturan nga klase ng gugma, no? nga gusto natin ma uh, baton kagma share sa ginoo. Oh. Ina halin sa iya kagshare man naton sa iya. So ang unang indicator para makauturan sang true disciple is kan. Uh, ano siya? A disciple is what? passionately in love with Jesus Christ. so, amo si Pedro. He was tested. He was asked. And so, he, he, responded nga by saying three times, no? Thou knowest, Lord, that I love you. So, in like manner, kita man mga kauturan, we need to respond no? positively. Okay? So, here, another text no? recorded in Mark uh, 12, 29, and 30, no? in the same uh, Gospel mga kauturan, okon, ginatawag ini nga synoptic gospel. Uh, Mark also tried to take note mga awtoran no. Uh, he quoted ukon Jesus quoted from uh, the Old Testament. Okay? Uh, probably in Deuteronomy 6 no. pamati kamo o Israel no. Ang Ginoo isa ka Ginoo. Okay? Love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind and with all your strength no. So Jesus was quoting from the Old Testament, no? Kaya mo mani ang practice ang una, hindi lang ini nga bag-o o nga sugo, kundi daan na nga sugo didto pasagihon suguran. Gamon silinga ang kun imo madumduman ang Jethro namio size, ah uh, amo inyang imo uh, itudlo sa imo kabataan, no? Sing matulid sing maidid, no? samtang ikaw nagapungko, samtang ikaw naga uh, bangun. samtang ikaw nagahigda ako nagabangon samtang ikaw nagalakat uh, ano ni i bugkos mo sila sa imo kamot no i mo sa o kun ipagkit mo sa imo mga bakalan ha <laughs> uh, this shall be as frontlets between your eyes no itong ko mo gid but silingon you need to put that into memory no kag ang makasulat sina of course ang Ginoo no siya mo katipan himuon ko sa si Israel isulat kong ang akon kasuguan sa ilang mga agtang <laughs> so mga kaautoran this principle is very essential principle no that is the principle of love so higugma maontang ang Dios sa bugos no now uh, aton makita diri mga kaautoran nga ining uh, principle of stewardship may anom diri ka mga capital T no we have been reviewing this. We cannot do away with it because ara abi sa Biblia, no? So we need to love God in all our time, no? Ti amo na mga kauturan nga sa anong kaadlaw mag-obra ka. Pero sa kapito magpahuway ka. Hindi lang akong sabado lang yun ay gugma mong ginoon. Pero sa anong kaadlaw, higugmaon mo man siya. No? Kag ina nga time, iyan asang ginoong nga gin hulam sa aton. So, we need to love God in all our time. Hindi kung siya nag, uh, sa anong kaadlaw nagpahuway ka, sa si kapitulang nag-ubra ka, ti violation ina sa, sa, ano na, sa sugo sa ginoo mga kauturan. No? So, because we are steward of time. Because time belongs to God. No? So, we need to love God in all, in all our talents. No? In all our treasure. In all, in all our temple. No? Talking about the physical body, mga kauturan. na uh, naunang korento, tres, uh, this is size, no? Uh, wala bala ka mo inyo lawas, ano gani? Templo sang Dios, No? kag ang balaan niya, Espiritu, nagapuyo sa inyo. So, primarily, this refers to our physical body, but it may refer also to the church. No? You are the temple of the living God. So, if any, might, if any man destroy, o kung ang bisansin, ang tao nga maguba sini nga templo, uh, referring also to the church, no? kung kita magsupak-supak, no? kita magrangga sa iglesia, delikado man kita sa ginoo. No? But this may also refer to our physical body, no? So, may mga implication na mga kauturan. And we are also steward of the terra, no? Uh, meaning the the earth, no? The environment. Amo na mga kauturan nga tatapon tama ang environment, no? Tanuman naton, hindi lang natapson talang kahoy, no? Tinloan naton, hindi paglaptahon ang basura. And as uh, God steward, no? we need to advocate that no uh, malipay kita nga may mga pipila kita nga mga adventist nga mga kauturan nga naga uh, you know passionately doing this kag amo ini ang plano sang because you know, um cleanliness is next to godliness no so that is uh, talking about uh, taking care of the environment and of course uh, we are steward of the truth no? so we need to love jesus passionately in all this capital T mga kauturan, okay uh, that is uh, the sign of the cross uh, muna mga kauturan it symbolize uh, the cross of Jesus no? the cross of sacrifice no the cross of uh, Christianity, o kung the cross mga kauturan nga sa diin, nag si Kristo. So, mahimo talang ina, kung kita man magsunod kay Kristo, kang magpasan man sa aton niya, cross of suffering. Because, Uh, when there is no suffering, there is no crown of glory. No? so on and logos ang stewardship, no? uh, thorns and a crown. No? so uh, the, uh, the crown of suffering and the crown of glory. No? when there is no suffering, there is no glory. so amuna kauturan, we need to love god. No? so the bible is full, clear and explicit. No? the character of true disciple of jesus christ is marked out with exactness. dapat maidid mga kauturan, we must search the scripture with humble hearts, no? trembling at the word of the Lord, if we would not be in any way uh, deceived in regard to our true character. So, mabasa natin ina sa Testimonies, Volume 5, page 332. Nga dapat kita mga kauturan mangin uh, maminatudon ng mga disipulo ni Kristo. Kag ang aton nga ginahuna-huna, no? ang aton gina trabaho gina obra mga kauturan, it must be based upon the principle of the scripture and in the principle of God's word or in his uh, the principle of love no otherwise madayaan tang aton ko galingo no now uh, testimonies volume five page 332, hundred father nagasiling there must be persevering effort to overcome selfishness. Inang may ara kita uh, mapinadayunon nga pagpangabudlay nga daguntang aton pag ano ni ang pagka pagkadalok no and pagsalig sa kaugalingon inatawag nga self confidence <laughs> well maka we need to have confidence in god kay kung too much confidence mo sa imo kaugalingon uh, that is autonomy mga ka no? so nyati ano abi niya kay wala kasang self confidence <laughs> pag sa kaugalingon mo <laughs> mga ka that is not Uh, in line with god. no. Uh, we need to persevere and we need to overcome selfishness and self-confidence. but we need to rely on god. we need to de depend on god. no. because we are uh, the freedom of dependence, not independence. No? Um, we are free, but we are depending on him. No? Uh, the moment we depend de uh, no, on jesus, kung naga uh, dipindi kita kay Kristo, we still have that freedom mga kaoturan. no? So self-examination must be thorough. There must on that there be no danger of self-deception. A little catechizing of self on special occasion is not sufficient. So dapat mga kauturan, sino mang imbestigar sina? Aton usisao na aton ko galingon, no? Uh, o kung ginawa nga mag-usisa, mga kauturan, no? That, ah... Uh, nga hindi kita madayaan sa atong No? So, hindi kita magsiling, nga matarong na kita, uh, the better pa gani nga batununtang kita makasasala, and then we need to ask God for mercy. no Okay, so, um, daily examine the foundation of your hope, and see whether you are indeed in the love of Christ. No? Uh, deal truly with your own hearts, for you cannot afford to run any rest here. So, sino sino yung mga na mag It is our decision no? to be honest to God and to ourselves. No? Hindi ito pagpapatihon na itong kagalingon niya ati. why nagising, natawag nga need of nothing. No? So, here, we need to what? To um, prostrate ourselves before God. No? We need to humble ourselves before God. O si David pa search me O God no and know my hearts no Okay so um, count the cost of being a a wholehearted Christian and then gird on the armor Okay so may ara mga butang uh, dapat naton isikway bilang Kristohanon kag isuklob naton ang bugos nga nganiban sang uh, pagpakigaway no Ano na ang taming sa pagtuo no siling pa ni Pedro shield of faith Uh, uh, helmet of salvation breastplate of righteousness so amo na ang christian na armor makaautoran and then study the pattern and uh, look to jesus and be like him your peace of mind your hope of eternal salvation depend on faithfulness in this work so sino ang atong yung model, mga model makaautoran no? looking unto jesus the author and finisher of our faith so ini nga uh, pagtuon makaautoran this is Very important as a disciple of Jesus. Tun anatun siya. Hibaluon natun ang iya ng kinaiya. Ang iya no, As a Christian, we are less thorough in self-examination than in anything else. Ti, kita ya kung isagina take for granted talang aton niya relation sagino aati amunani. Pero dapat, moment by moment, aton niya analyze na makaka-autoran. is no wonder then that we make such slow advancement. in understanding self. No? So, muna mga utod, no? And then, number two, uh, out of uh, seven principle, a disciple maintains intimacy with God. to gidogin, minchil man natin ni mga kautura, no? So, they need to grow in grace, no? Okay? The Christian builds intimacy through what? Prayer, Bible study, and witnessing. Bawto, kana ni mga kauturan. So, for us to have an intimate no a close relationship with God we need to have to develop this habit of prayer or maybe personal devotion personal prayer just like Daniel and then bible study na uh, nga personal study mga makaautoran and then witnessing amo na nang pagwa mo to kag pag tudlo sa iban no so you can witness through your word through your action and of course um through your lifestyle mga makaautoran no So, amo na mga kauturan, magatubo kita bilang mga disipulo ni Kristo uh, intimately, no? We need to maintain, no? But grow in grace, no? And in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be glory, both now and forever. Amo na silin ni, ni Peter, no? Nga dapat kita magtubo. So, growth here is not an option. It is a must. Uh, otherwise, mabunsay kita kung hindi kita magtubo. So, ang isang nga natawo kay Kristo, kaangay sa lapsag, hindi pwede nga magpabilin siya nga lapsag. No? You need to grow. And for you to grow, dapat ka nga magginhawa, uh, Dapat ka nga magkaon. Kag dapat ka nga mag-exercise. No? Sa so, muna nga, ang prayer, ang muna siyang ato niya ginhawa. No? Prayer is the breath of the soul. No? And then, ang um, pag, uh, pagkaon, ang siya ang pagtuon sa pulong sa ginoo. Oh, ah uh, ang exercise, of course, amo na siyang witnessing. No? ga Gina-practice mo mga gina-trabaho mo. So, we need to grow in grace. No? Ano yung mga kwan? Mga grace mga kaoturan. Amo na ginatawag nga Christian graces. No? Amo na ang bunga sa balaan ni Espiritu. Now, may mga tao diri nga ginkilala mga sa mga example diri amo si Enoch no He walked with God no? intimately, and so David also is a man after God's own heart, no? uh, very close to God, and also John the Beloved, no? he was very close to Jesus as his disciple. Kundi inggan si Jesus, pumupoong ko dito magpalapit because he was the youngest uh, among the apostles or disciple of Jesus Christ. So um, for you, for us to learn of Jesus, we need to get close to him agud kun ano man mga pulong ano man ang iyang mga miracles o kon mga acts mga kauturan, o kon activity mahibalo natin kag makapin ang iya iyang attitude no ang iyang character now that is uh, maintaining our intimacy with God no now it is not enough to have just a devotional life that is the first level no? okay but we need the second level of intimacy Ano we na? Uh, inviting God to share every day, every part of our lives in this way, intimacy and passion grow in relationship with God. So, dapat sa bugos a kabuhi, ibitaron tanging ano nga mag-share, no? I integrate tasa aton nga kinabuhi ang ginooh, no? So, here, uh, number four, a disciple make God. a priority in every decision. So sa tananta nga mga decision, dapat ang ginoogid must be given the first priority. Ano bala ang ginoo bala? Mahimaya sini, no? Ano bala ang kabubuton sa ginoo? So muna sini sa Biblia nga, In all thy ways, acknowledge him, and he shall direct your path, no? So, um, if God is really God of your life, then He is the most important factor in every area of life no? sa tanan nga area sa atong kabuhi be it physical mental or social or spiritual ang Gino amo gid aton nga unahon makaautoran so um god has laid his hand upon all things no? ang Gino gin apahamtang niya kay amo sa tanan nga butang both man uh, and his possessions so sa tawo man o kun sa iyang mga pagkabutan no? kita We are uh, the property of God, no? For all belongs to him. Amen, no? He says, I am the owner of the world, the universe is mine, and I require you to consecrate to me, to my service, the first fruits of all that I through my blessings have caused to come unto your hands. Wow. Council on Stewardship page 72. So gina plaster ginoo nasa tagsa naton mga desisyon sa kinabuhi kilalahon tagin nga ang Ginoo amo ang tag-iya <laughs> sa tanan sa nauna nga bunga sang aton ginataan no sa, -sa tanan nga uh, naton nga mga success dapat himayaon ta kag dumdumon ta nga ang Ginoo amo ang nagbless sa aton agud kita makabulig sa iya bulahaton actually pwede man sang Ginoo iya tapuson iya bulahaton pero di, why kita labot? Hindi man maayo mga <laughs> Gusto kita sa gino'o nga i-involve. Amo na nga, ining programa la programa bala nga PMI total member involvement that is the plan of god no ginpaagi niya ang blessing sa aton ginbless niya kita to bless others para nga ang aton karakter mangin kaangay gid sa aton Ginoo no nga mangin maluluyon ma tinatapon okay god's word declares thou shall not delay to offer the first fruit of thy ripe fruits Honor the Lord with thy substance and with the first fruits of all thine, inc thine, increase. No? So shall thy barns be filled with plenty and thy presses shall burst with new wine. No? So this tribute, he demands as a token of our loyalty to him. No? Council on Stewardship, page 72. So, amon na mga kautoran, hindi kita mag um, uh, o kung magpaawat-awat uh, sa pagdala sang nga bunga sang atong kinataan. No? Amon na nga, Seek, seek, ye first the kingdom of God, His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tining mga butang, paaman uh, paama na lang ni isang ginoo, pero ang pinaka, the best mga kautoran yung unahon ta, ang ginharian niya. No? Nga sa aton income, himayaon ta siya, i-slice na ang porsyon nga, nga iya. No? Bala priority na sang naton nga mga disipulo, ang ginarian sa ginoo kay kita, Uh, isig ka manug pangabudlay ka opod sa Dios no so amo na mga otoran honor the lord with your substance and with the first fruits of all our increase so gina demand dinas sang Ginoo maka that is a sign of our uh, or it is a token of our loyalty to him no ginahigugma naton siya and we recognize him as the owner no so we belong to God we are his sons and his daughters by creation and by Um, the gift of His only begotten Son for our redemption. You are not your own. You are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. No? Review and Herald. So, makita natin rin mga kauturan nga uh, we need to make a right choice. No? To make a right decision. Nga in everything we do, um, partner tang ginoo, kay iya mangitanan niya butang kita uh, mga tulugyana na niya. Ah. So, we need to be honest to Him. No? Now, the mind, the heart, the will, and the, the affection belongs to God. The money that we handle is the Lord's. Every good that we receive and enjoy is the result of divine benevolence. So, hindi kita sinamakabaton ng mga God kung why kita ginabless ng ino. Halimbawa, nagmasakit ka. Kung why kasing time na nga mag-obra hindi ka na mapuslan. No? Nga paingit. <laughs> Bisan maglabay lang ani ang tindakan mo kun uh, why ka na income. Kay nga naman hindi ka na mapuslan tungod gin waste mong imong nga energy, ang imong nga uh, physical health, ang imong nga resources, ti why na sing kasapak sa imo. Ti amo na mga kauturan kung pabayaan ta ang Ginoo, pabayaan man niya kita. But you know God would like to remind us, no? To take care of this uh, precious gifts, no? He in, trusted to us for us to grow our character. No? Actually, we are here not to build big buildings, but we are here to build our character for His glory. No? Amen? So, ang muna mga kauturan niya, ipaagi sa ginoo sa ato ng mga blessings, agod nga, uh, magtubo kita sa bugay, kag sa kinaalam kay Kristo, bilang iya nga mga tulugyanan o kondisipulo. This means, no, sharing the testimony of what God has done in our lives, no? Okay, so a disciple actively share Christ with others. So ang muna ang um go therefore and teach all nations, no? So ang matuod nga disipulo again uh, disciple kita hindi lang nga para sa akong galingon kundi para mag-share sa iban. Sino ang i-share ta? Siyempre, ang gugma ni Kristo, no? ang blessings ni Kristo, ibulig taman sa si iban, agud sila man, ma-invite naton, pakad to, o kon mabuyok naton, pakad to, kay Kristo nga aton, ginoo kag No? So, that is number five principle. No? A true disciple actively shares Christ with others. No? So, amun na mga kauturan, to Matthew, eh, is his wealth. Di manggaran ba ni si Matthew, no? tax collector. To Andrew and Peter, their Poverty, okay, no. Uh, and uh, the same test was brought, okay. The same consecration was made by each. Jesus asked the disciples at the Sea of Galilee, no, to leave all for the work of the gospel. So every soul is tested to whether to desire for temporal good or for fellowship with Christ is the strongest, no. So ano pa mga kauturan? No man Can succeed in the service of God unless his whole heart is in the work. So, hindi kita magmanilag on sa bulahaton sa gino. Unless ng aton bugos nga tagiposoon, yara gid, sa ng isos kag siya bulahaton. And he counts all blessings but loose for the excellency of the knowledge of the Son of Christ. muna ang ni Paul. I count all things but loose, no? Ti mga na si Pablo, pero tigin sikwai manang yanga mga mga god kag no? Magantos, no? Maga. Uh, nagiging um, preacher, mga kauturan, no? No man who makes any reserve can be the disciple of Jesus. Much less can he be his collaborator. So, desire be just, mga kauturan. So, makita natin dito, ang um, total and full commitment. no? Muna nga, we need to love God with all that we have, mga kauturan. Agot kita, mangin qualified, nga mangin tigintutunan ni Christ Jesus. So, So the Redeemer will not accept divided service. Daily, the worker for God must learn the meaning of self-surrender. So adlaw-adlaw dapat kita magtuon sang pag ano na pag um, pasakop sa ginoo, no? pasakop tao kung galingo, no? um, submit ourselves to God. No? So amo na mga kaotron, that is not just an instant um, experience or one-time experience, but A daily experience with Jesus, no? Uh, hindi kita magbalikid, no? Sa mga butang sa kalibutan, no? Okay? Uh, Ikaanom, a disciple accepts correction. Wow, ari pagin, mga kaotan, medyo bulubuglayan, e, eh, no? Uh, uh, kung kisang disipulo, makasala, magid. But, you know, uh, part sa uh, growing experience, para kita nga mangin malapit sa ginoo, kag sa isa-kag isa. Sometimes, gina-allow sa ginoo ang mga uh, crucibles, for us maka to uh, reveal our character before him kag siya maga uh, empower sa aton maga uh, extend sa iya bugay agud kita ma, -ma buligan nga ma, ma sanctify magtubo no so in the life of the disciple john okay uh, uh, i mean uh, in the life of the disciple john true sanctification is exemplified Dira, ginpakita pakita ang ginatawag nga pagpakabalaan no During the years of his close association with Christ, he was often warned and cautioned by his Savior. And this reproofs he accepted. So, si John rin aton nga uh, example, kay balamote, uh, impulsive man ni si John, daw medyo intawaganin ni sila nga sons of thunder, kay nga naman, sang wala sila ginbaton sa siyudad kasyudad, niya ginoy, pangamuyo, bala pero kay Elijah uh, nga, kilatan o kung ulanan sila dasang kalayo agon madudla ang <laughs> mga kauturan bahaw uh, isa daw ko uh, hindi pagbatuno ng ato nga mga ano na ang aton nga mga offer daw galain man buo ta, pero makawton anyway uh, they were corrected by Jesus Christ no uh, maluoy ka man na sila kay karon uh, na gid sila sa paglaom no so as the character of the divine one was manifested to him no? to John John saw his own deficiencies. So, so uh, while Jesus Christ revealed his true nature, his true character, nga, merciful siya, no? Gracious, long-suffering, and abundant in goodness. Nahuya ama si Diano. And he was humbled by the revelation of Jesus, no? Day by day, in contrast with his own violent spirit, he beheld the tenderness and the forbearance of Jesus Christ and heard his lessons of humility and patience. Ah, mga kauturan ko, pirmi kita nga ma-expose ka Jesus Christ. Si Kristo lang pirmi atong ginatulok. No? By beholding, we will be change. We will be transformed, no? But you know, Van one uh, TV evangelist before, no? You know, Christians today kept on looking to the world and they have only a glance to Jesus, <laughs> no? No, masubuin na ang uh, balita, pastor Rao, no? Nga, ang mga Kristoanon, sige lang tanaw sa kalibutan, kung isa gapasiplat lang kita kay Kristo. But here, uh, kung basahin tayong Hebrews 12, verse 2, no? looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. No? Amo na ang true disciple, mga kauturan. We need to accept correction. Kung sawayon kita, mapati kita, mga kauturan. That is for our own good. No? Kaya gina-disciple ba kita? Gina, uh, kita. No? He yielded his resentful ambitious temper to the molding power of Christ. And divine love wrought in him a transformation of character. Amo na nga si John, ginatawag siya nga John the Beloved. <laughs> Sa una, he was called the John of Thunder. But here comes now John. A new John. No? John the Beloved. No? Otherwise known as John the Revelator. So, amo na mga kauturan, uh, uh, the more he see Jesus, the more he was transformed into the character of Christ. No? So, here, number seven, A disciple must grow in grace. So ang matuod nga disipulo dapat kita magtubo sa kinaalam kag sabugay sang Dios. Importante gina no. Uh, uh, may ara nga ginatawag naton nga um, ining um, grace for all no. So that he by the grace of God should taste death for every man. Amo to ang redeeming grace sa cross no. Sa Hebrews chapter 2 mabasa ni Modra, but we see Jesus Christ who was made a little lower than the angel for the suffering of death, crowned with glory and honor, so that he, by the grace of God, should taste death for every man. Ang muna ang na redeeming grace. But this kind of grace, uh, this is now ginatawag na sustaining grace. Hindi no? nagbato na kita sang bugay sang kinoo. Pero hindi lang kita dira magpundo. Grace is progressive. no? We need to grow in grace. no? But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. So, kanami igin yung magdugang atong kaalam. Pero, ti, kung ang kaalam talang, lang uh, mga kinaalam lang diri sa kalibutan, ti, kulang pagid. Dapat dugangan ta pagid. On top of that is the knowledge of Christ. No? So, the knowledge of His grace, no? the knowledge of um, of the Lord, no? Kaya ang kaalam sa kalibutan, ti, kabuangan lang na sa ginoo. Kung ubuson mong imong time, ang imong resources to acquire worldly wealth and wisdom ati maforfeit naton ang pinaka-importante because Jesus is the true wisdom he is the source of wisdom so it is the privilege of the young as they grow in Jesus Christ to grow in spiritual grace and knowledge we may, we may know more and more of Jesus through an interested searching of the scripture. So makilala ta mga abyan si Jesus Christ kung kita mag-spend more time sa pagtuon sa balaan niya kasulatan. Ano sila niya sa Juan 5.39? Nga ginausisa ninyo ang kasulatan. Tugod nga nagahuna-huna, kamu nga sa ilamay kabuhi, kamu nga walay katapusan, kag ini sila, meaning the Bible, ah, ang nasulat ni, ini sila nga mga witnesses, inis sila nga mga Bible writers, they testify of me. No? Inis sila amo ang naga, Pamatuod na nungod sa ako. So if we want to be close to Jesus, as his true disciple, we need to search the Scripture. And then, following the ways of truth and righteousness therein revealed, no, those who are ever growing in grace will be steadfast in faith and moving forward. No, padayon kita mga kauturan. okay. And uh, second to the last, no, there should be an earnest desire in the heart of every youth was proposed to be a disciple of Jesus Christ to reach the highest Christian standard. So, mga pamatanon, dapat na na labuton, kaghandumon. Kaya kita man magtubo sa bugay, kag sa kinaalam, na mangin kaangay kita ni Kristo, hindi sa gahong, kundi sa pamatasan. No? To be a worker with Christ. No? Katahong mga abyan. If he makes it, his aim to be of that number, who shall be presented faultless before the throne of God, he will be continually advancing. The only way to remain steadfast is to progress daily in divine life. No? So that is discipleship. No? So, abyan, uh, utod ko, ilabinagin ang mga pamatanon. We need to spend time with Jesus in prayer and in Bible study. If we want to be transformed in, uh, into His likeness, no? learn of Jesus Christ. No? Uh, faith will increase if, when uh, brought in contact with doubts and obstacles, it overcomes them. Ang mga pagtilaw, mo, Because true sanctification is progressive. If you are growing in grace and in the knowledge of Jesus Christ, you will improve every privilege and opportunity to gain more knowledge of the life and character of Jesus Christ. No? So, kabay ang ginoo mag-bulig uh, sa atong mga kauturan bilang iya nga mga gintutunan, mga disipulo ni Kristo, dapat kita mga kauturan mag-handom, nga mag kay Kristo Yesus. Pila sa inyo karon nga tinion ang bot mag-baton kay Kristo sa iya invitation, and be His disciple to learn of Him, to grow in His grace and in the knowledge of the truth. No? inabian ko na ang imo handom, kaangay man sang handom ni John, kaangay man sang handom sa mga apostles, inaamo atong handom sa nga niyon. Let us invite Jesus again into our family, into our personal lives through prayer. Let us pray. O Diyos nga mahigugmaon, tudloay kami nga mangin. Masinulon doon, mapinaubuson. Kag matinumanon, matinuhon dira sa imo. Kabayang imo gugma, magahari sa among tagipusoon. Puni kami sa balaan ni Espiritu, Help us, the Lord, to reflect on your character. Help us to actively involve and participate in the mission of Jesus Christ in preaching the gospel of his kingdom. Help us to multiply um, disciple uh, making, dear Lord, and to baptize more souls. We are dreaming and we are praying, dear Lord, that we can lead more souls into your kingdom. Bless us all together. Thank you for this uh, study that we have. In Jesus' holy name we pray. Amen.